Hello, ami la family members khan, apna khan bi bhal ase bhabna kuri ase. Moi hope kuri ase apna khan bi ekdam bhal para thakibo koina, aro moi bi bhal ase. Moi apna khan logote bishi khushi pa toh, moi etia notun channel ase etu. Toh gana, moi la gana duita tinta nishina hali na ase, hoile bi apna khan para moi ke support kuri kena subscribe kurishe, apna khan share kuri kena moi ke morom kuri kena eneka support kuri kena ahishe. Etu karne apna khan ke moi dibole eku nai, hoile bi Isor para hi apna khan ke bless kuri dibo. Aji moi yate aha toh moi laga testimony loi kena ahi ase. Etu moi laga life testimony huni kena kunba tu change hobo, etu laga bhabna para moi aji bishi mon dangor para, aro bishi jua din bhabna kuri na bishi mon dukh para, aro bishi khushi para aji moi aji Isor la nam ucha kuri kena aji moi yate ahi ase. Etu karne skip nukuri kena etu moi laga testimony ke ekbar sabi de koi kena kokoi bhai khan ke, ama baba khan ke, kiman Christian manu khan ase, moi request kuri ase. Ja, moi laga etia testimony start kuribo. Moi bishi sal Isor najani kena thakishe. Moi la bhabna nishina berai kena kha lua drugs te giri kena bishi sal muri kena thakishe moi. Etu moi te bishi dukh paishe moi. Manu para nakhabi koa cheez khai kena, moi nakha ekta bi nai, bishi khai kena moi toh muribo nishina hoi jaise etia toh. Bishi patla, ekdam moi toh komjori hoi kena etia toh muri bole hi baki hoi na thakishe. Bishi mon dukh para. Etu khai kena moi toh aro nabachibo niki koina moi bishi mon dukh para kandi kena moi rati din te kandi kena moi ena thakishe. Isor logote pray kurile hobo thaka toh moi laga bhabna ke toh, moi la mon te toh ahi thakishe. Hoile bi moi etu pray kuribole napare. Aro moi logote etu jaga te eneka jai kena pray kuribi, etu jaga te jai kena eneka pray kurile healing pabo, etu la bi modot bi moi ke thaka nai, kun bi thaka nai. Bishi kun bi nakoi kena moi bishi sal eneka thakishe de. Rati din te maiki bacha logote khushi para thaka nai, ama baba laga kotha namani kena thakishe. Ma baba laga kotha namani kena bishi eneka moi ija nishina, moi bhabna kura nishina moi berai kena eneka thakishe. To moi time time te toh aro khai kena khor te khorai lebi toh prarthana kuribole mon hua din bi ekbar ekbar eneka ahi thake. Etu time te moi pray kurishe, moi prarthana kurishe, Isor, moi bi apuna bacha ase toh. Moi eneka laga jaga te, eneka rati te moi eneka thakibo niki? Moi la life tu, moi laga jivan tu notun bonai dibi na. Moi bishi time time te moi eneka khai kena thakile bi moi Isor logote eneka pray kuribole mon ahi jai. Ketia pray kuribo, pray kura time te bishi kandi kena moi najani kena eneka pray kuri jai. Eneka time time te moi eneka thaki kena ahishe. To ketia 2017 pungjishe, pungja time te kunba manu khor te pray kuribole ahishe, ahi kena moi logote, apuna toh mon change hobi, change hobi, pray home te jabi, eneka nathakibi, eneka nakhabi koi kena kunba manu ekta ahishe. Ahi kena moi logote pray kurishe tai. Pray kuri kena, apuna aji change hua nai koile toh apuna ke bimar dangor ekta ase de, etu ahi jabo. Etu karne aji time homoi bhal thaka time te change hobi koi kena moi ke ekjon manu pray kuri kena moi ke eneka koishe. Etu time te mon te bishi lagishe moi. Bishi lagishe. Etu tai aha morning para moi pray home te jabole mon olai jaise. Eneka koina moi eneka olai jaise. Etu nishina maiki lote moi pray home te jabo. Eneka koina prayer home te jaise. Prayer home ja time te Etu moi ja laga tu hoile Bethsaida prayer home ase. Tu prayer home na pungja agi de tu gate osor te moi bishi mon ke ekdam najabi, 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 najabi laga kotha etu moi ke ahi ase. Aji jabo, piche te naparibo, piche te apuna tu Isor laga sajai pabo. Etu laga bishi kotha kurise moi logote. To moi ji hoile bi jabo, moi aru bi jabo. Etu to moi ke Saitan para koa ase. Najabi koa to moi ke Saitan para koa ase. Aji to moi to etu bimar para murise koile bi eku nohoi, moi Isor la nam te muribo. Ena koina moi Bethsaida laga bahar laga gate tate ja time te moi ke najabi, najabi eneka kotha kurise hoile bi moi force para moi jabo. Murise koile to moi laga atma to heaven te pungchibo. Isor la nam te murise koile to pungchibole ase heaven te. Isor la nam te moi muribo. Dunia te moi eneka dukh pai kena moi eneka kile thakibo? Aji to Isor para kam kuribole ase koina bishi biswas para moi eneka jaise de. Eneka ja time te prayer home director yate ekta ama tate uthi kena paise. Ama, moi to aji to surrender hoise. Isor logote surrender hoise moi to. Aji para moi nakhabo. Aji para moi Isor ija nohoa rasta naberabo. Etia to moi nakhabo. Moi ke pray kuri dibi. Aji to moi to Isor laga manu ekta hobo. Moi ki pari etu para Isor karne moi kam kuribole ase. Jivan nutun di dibi koina moi ke prarthana kuribi ama. Moi bishi tai ke eneka tai osor te ahi kena moi ena kura time te, request kura time te ama para moi ke matha thuri kena moi ke pray kurise. Pray kura time te 2017 July 14, 3:30 te Isor para dangor miracle kam kurise. Moi logote tai pray kura logote ekta moi ke kiba ekta hua nishina moi feel kurise moi. To Holy Spirit ahi kena moi ke ketia moi ke touch kurise etu time te moi laga bimar tu etu time te haraise de. Praise the Lord. 17 years bimar hua tu, 17 years Isor najani kena, 17 years ma baba la kotha nuhuni kena Saitan para tani kena berai thaka ami la life. Moi Isor logote biswas kuri kena aha nishina Bethsaida prayer home te director ama para moi ke pray kura time te Isor para bishi dangor miracle kam kurise. Etia apuna khan moi dekhai dibo photo tu. Etu ase moi ke pray kura Bethsaida director ama tu etu ase. Tai para pray kura piche te ami logote healing ahi jaise. To moi Isor ke biswas kura nishina, Isor para moi ke healing kuri kena etia to ki bimar ase sob hatai di kena etia moi logote etia nutun jibon di kena aji enika bhal, bhal life, bhal rasta te enika jai ase. Sadi kokoi bhai khan, ami khan la life bonabole la to, ami khan ke nutun jibon dibole laga to Jisu Krista hi ase de, moi jani paise etia to. Jisu Krista para hi ami khan lote nutun jibon dibo paribo. Ami khan to tai para hi to ami khan to nutun bonai dibo paribo. Etu karne sadi kokoi bhai khan, ama baba khan, apuni apuna ki jaga te giri kena ase, Jisu logote ami khan ahibo. Etia bimar hoi kena bisna te ase niki? Etia mon dukh hoi kena kandi kena ase niki? Manu ke kobo napara laga mon dukh pra etia mon dukh hoi kena ase niki? Khai lui kena kun ke bi kobo napari kena, mon dukh share kuribo napari kena eneka mon dukh te ase niki? Dunia te ami khan mon dukh share kuribole to kun bi dunia te nai de. Hoile bi Jisu Krista hi ase de. ami khan mon dukh share kuribole laga toh Jisu Krista para he ami khan ke nutun bonabole ase de. Etu karne moi bi bishi rati te drugs khai kena moi ena thaka manu ase. Ketia moi Bethsaida prayer home te ahise, second day moi laga bimar toh 17 years bimar hua toh etu toh second day toh moi laga gao para moi laga bimar sob tai para healing kuri dise. Etu karne ami khan life bonabole toh Jisu Krista ahi ase. Etu karne sati kokoi bhai khan, ama baba khan, nija mon dukh hua toh manu ke kobole na para toh Isor ke hi kobole la etu hi ase. Etu karne moi laga testimony para manu etu huni loi kena apuna change ahibo, moi etu bhabna kuri ase. Etu karne Bethsaida prayer home te ahi kena 2017 July 14, 3:30 te moi laga bimar toh Bethsaida prayer home te veranda te, bhitor te bi natuka age te etu veranda te moi ke healing kuri dise. Etu Isor laga atma ahi kena healing kurise. Kile koile toh moi Jisu Krista osor te ahile toh moi laga life toh nutun toh bonai dibo, change hoi jabo, moi bishi biswas thakise. Etu nishina Isor para dangor kam kurise. Isor para moi ke morom kurise. Ena hoina etia toh kha lua laga bimar ki ase sob bhal hoi jai kena etia enika ase. Moi Isor logote bishi thanks dise. Aro moi ki pari etu para he moi Isor laga naam ucha kuribo. Moi ki jani ki pari etu para gana para hoile bi, ki laga hoile bi moi Isor laga kam tu kuribo koina moi etu din para Jisu Krista tu ase de koina etu din para moi jani pai kena etia moi Isor kam kuribole, moi para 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 Isor kam kuribole karne moi eneka uthi kena ase. Sati kokoi bhai khan, ama baba khan, ami khan bonai dibole Isor ase. Etu karne bimar thaka khan, mon dukh te thaka khan, Isor osor te ahile toh moi khan mon dukh hatai dibo. Aro ami khan etia Isor najani kena berai thaka rasta para Isor para hi loi khorai kena tai la bacha karne hi ami khan bonabole ase. Etu karne ami khan sob manu etia toh kiman khai loi kena thaka khan ase, kiman nohoa laga rasta te berai kena ase, kiman Isor para ija nohoa laga kam kuri kena ase, etu khan toh sob toh ami khan ke bonai dibole toh Isor hi ase, aro nutun jibon dibole laga toh Isor hi ase. Etu karne ami khan Isor logote ami khan la mon dukh tu share kuribole ase de koi kena moi la testimony etu koi dia ase. Kun para, kun kiman manu para saise, kiman manu para hunise, apuna khan logote bi Isor para kam kuribo de koina moi etu koi dia ase. Aro Kali Bosong bi next te aro loi kena ahibo. Bishi testimony tu bishi lamba ase. Isor para bishi miracle kura laga bishi ase. To ekbar etu sob kobo napare. Etu karne aji tu iman hi koi ase. Next te hi log pabo.